posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Shadreck Namalomba lero lino ku msonkhano umene akuchitisa wa atolankhani makamaka pa nkhani ya demonstrations imene opposition akufuna achite mmawa. Takhala ndipo ndipo taonerani. Amene ali director of youth Doi 1 imikani kono akuone ziko kwambiri. Tiliso ndi economic freedom movement amene ali a Joseph Pesh imikani kono commander in chief wa economic freedom movement. Tiliso pakati patu ndi a movie wa chilungamo tinaona pompa ali pamtinawo pompana imikani kono taone ziko kwambiri. Meeting imene yapangidwaso endorse tingati zochitika zamazi zapangidwaso endorse ndi anzathu People's Party kungoti waliso mkumano wina atangwanika umwe panopo nthumwi zawo na pepesa oti sakhanafe koma trinawo limozi a People's Party manja mwa People's Party trinawo limozi. Kuonjezaso apo tiso ndi anzathu a UTM muzo wa UTM weekend kubwera yapita convention atipempha kuti wose amwazikana akuyendera ma delegates ndiye pa nthawi inotapa sampata kuti yayi mawa tikhanawo limodzi wonse a UTM koma lero akuluakulu tapa sampata kuti tikhale nawo limodzi. Komanso kumbali ya azimayi tindi azimayi ndithu amene abwera apa kuchoka ku Afford ku DPP tikuona director of women DPP pa chigawo chino amayi kunje imisani nkono ndi azimayi wonse mwabwera zikomo kwambiri. A director of women Afford Mike Catherine Banda takuona ndithu ndi azimayi anu wonse zikomo kwambiri. Ndinu nonse amene mabwera zipani zosiyana komanso amabungwe amene muli nafe pompano. Ndepa nthawi ino popanda kutaya nthawi tipereke mpata kwa a chair a meeting imeneyi Honorable Namalomba kuti atilankhule kutiuza cholinga cha meeting imeneyi zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Master of Ceremonies komanso ndipereke maulemu kwa akuluakulu makamaka a chairperson na task force komanso ndi committee yanu yonse ino atsogolera anzanga ochoka ku zipani UDF, UTM, Afford and also DPP komanso azimayi nonse amene mwabwera pano komanso azibambo mwabwera pano ndino nonse atolankhani amene mwabwera masana ano. Ndiyamba ndikupereka mawu olonjera kapena otsekulira introductory remarks ndipo ndinena izi zomwe mchichewa kuti zimveke bwino kuti pamene tafika apa tafika kuti no Malawi Electoral Commission ndi a National Registration Bureau sakufuna kuti dziko lathu lino likhale ndi chisankho chovomerezeka. Akufuna kuti chisankho cha chaka cha mawa chizakhale choti anthu mpaka na kumamenyana anthu kumakhapana zimene akufuna iwo. Sakufunira dziko lino zabwino. Tikubwera pano ndi cholinga chakuti tipange zionesero zathu zakukhumudwa ndi mkhalidwe wa Malawi Electoral Commission ndi National Registration Bureau. Mkhalidwe umenewo kodi ndi wamtundu wanji mwina Malawi mutha kumafunsa kumene mukutitsatira konse. Mkhalidwe wake ndi ofuna kuti aberezi sankho kuti Malawi Congress Party idzawine zisankho zimenezi. Amalawi wonse akudziwa tikunena pano Malawi Congress Party singawine chisankho ndipo sikuwina chisankho koma afuna kuti iwine chisankho chifukwa choyithandizira Malawi Electoral Commission ndi National Registration Bureau. Akufuna kuyithandizira bwanji ndi nkhani imene tikhale ndikufotokoza pano ndikuti no takhumudwa kuti sakufuna kukonza zinthu zimene tinawuza kuti akonze. Amalawi akuzunzika ndigwirizana nayo amene anapemphera pemphero lija. Amalawi tikuzunzika tikunena pano ena kudya nthangala zachitedze ena kusowa ndithu loko kwa ntambala imene kuti angakhala nayo mtumba kumakanika kuba ndi kumene anthu akupitiriza kubako. Mafuta nawo magalimoto amene amakhala magalimoto kapena zigayo zimene kuti akagayitsa mafuta okulibe anthu akuzunzika ma filling station. Ana sukulu nawo makilosowa mafuta amene wawa akufuna kuti apitirebe
kupitirira mu 2025 makapitaso ku 2030 ife tikuti ayi ndiyeno tinabwera pano zipani zonse tinali zipani 4 kenaka kwabweraso chipani cha PP chimene takhala nacho tati nawo limodzi ndipo tinapanga koyambirira tinali ndi mkumano oyambirira pa 23 Oktoba kenakaso tinazapangaso mkumano wina panali pa 16 Oktoba tinapangaso mkumano wina wapempha Malawi Electoral Commission ndi ani NRB kuti musinthe kapena mukonze zinthu zimene ndikhale ndikuzitchulapo sachedwapo ndi ndizitchula chimodzi kuti Amalawi mwina atsatire bwino chifukwa mwina ataungonena nokuti tikupanga ma demonstration amene tikupanga mawawa chifukwa choti mwina mwake tili ndi kapena kuti tili ndi kapena jealous kapena ndi china chicho ayi ife tikufuna kuti zisankho zizakhale zabwino pamene Amalawi akusankha atsogoleri awo kuyambira pa president kuyambira pano kufika ku members of parliament mpaka na ku makhansala asankhe mwa ufulu umene uli mu constitution ya dziko lino malamulo a dziko lino koma sikuti ena abwerepo ndikuba zisankho zija ngati mezi kuchitira maiko ena tunena pano kuli nkhondo sindinenanso kuti dziko lake ndiliti koma nkhondo anthu ali akupanga ma demonstration anthu akumenyana chifukwa chakuti zisankho sizinaende bwino ndeti nanena kuti a chairperson Mai Mtalimanja atule pansi udindo wawo wa chairperson chifukwa chani ndi mwana wa John Tembo ndipo mpaka na pano amayiwo sakukananso kuti ndi mwana wa John Tembo konanga John Tembo anali ndani ku chipani cha Malawi Congress Party a John Tembo anali president wa Malawi Congress Party komanso trustee founder wa Malawi Congress Party kodi mwana ngati ameneyi angakhale ndithu ndikuthekera kwakuti akapanga chisankho chokomera munthu amene sali wa Malawi Congress Party akapanga chisankho chabwino chokomera chipani cha UDF kapena chipani cha Ford kapena munthu amene wayimira MP pa chipani cha UTM kapena chipani cha DPP izizo yankhulake kuti ayi sangapange chisankho chabwino tinapempha kuti atule pansi udindo umenewo tinapitiriranso kupempha ampesi amene ali ati Chief Executive Officer wa Malawi Electoral Commission kuti ampesi inuyo munali personal assistant wa Chakwera nthawi imene timalowa ku 2020 kuzisankho mwakhala mukukhala kumeneko mukathandizira Chakwera kuzomalemba kumeneko komanso tikatengera mulandu umene unalipo wa zisankho zakabwereza munalinso kumene kuja kodi mungakhale ndi kuthekera kwakuti mukapanga chisankho chakuti mpaka na mukaona Chakwera kuluza sizingatheke yayi chifukwa inu ndi Chakwera ndi munthu mmodzi ndiye Malawi Congress Party ndi munthu mmodzi ndiye tinapemphanso kuti mutule pansi udindo wanu posachedwa apa tikuonjezera pa list ya anthu otula pansi udindo wawo asambo a director a National Registration Bureau aonetseratu kusamva ndikufuna kwakuti Amalawi asakalembesa asakhale ndi chitupa iwo machitidwe awo akumatenga mashini abwino kumakayika kumalo kumene akudziona kuti ati Malawi Congress Party ali ndi anthu awo ochuluka ukakhala kumpoto kuyika mashini oti owonongeka ukakhala kumwera ku Eastern Region kuyika mashini owonongeka komanso chigamulo chabwera kuti ana NRB atenge mashini awo akhale pamoyo papene pali ameki center yawo tikunena pano lero tikunena pano phase 1 yatha yambiraso phase number 2 NRB mmasentamo mulibemo anthu akubwezedwa ochuluka ndiye tikupitiriranso kunena kuti asambo mutule pansi udindo wanu inuyo sinu munthu oti mungatumikira Malawi chifukwa maganizo anu sauchi Malawi ayi ndiye tinapitiriranso kunena kuti kwabwera mwapanga contract ya Smartmatic yabweretsa zima AMDs machine zimeneno kumajambulira nkhope kuika ma details menemo a registration tikunena kuti machine amenewa ndi opereka contract imene akhala anapita ku Kenya kumene kunali mavuto pano paso anali ku Mozambique pamene ku Mozambique kuli mavuto panopa anthu akupanga ma demonstration anapitanso ku Philippines komanso atsogoleri amene momwe akuluakulu a Smartmatic akhala ndi mbiri za corruption
zikumveka kuti simazimatiki amavoteratu mkati momwemo amalowetseratu mavoti m'mashinimo. Ndiye ife tinanena kuti azipani zimene tinanena zicha kuti simatematiki sitikuyifuna, zimashini zimene zichoke, tibwererenso nthawi imene tinapanga zisankho zamanyo, tibwererenso. Kodi chalakwika ndi chani ulendo uno pamene kumalawi kuno even uptake ya ICT ndiyochepa, maybe about 5%. Anthu amene tukavota kumudzi over about 50% of the population ikhala ikuvota, koma tu amene tikudziwa kuti zimachina amene amayenda mwanjira imene ndife anthu ochepa. Ndiye tikunena kuti zimashini zimenezi ndiye amene adabweretsa contract amene achoke, uthenga wake tikutero. Ndiye tikumapitiriranso kunena kuti tinapereka kuti legislation ya meki iime isapitirirenso ifezi pokhapokhapo tikambirane, mutitanise pa mkumano tikhale tonse limodzi. Zimenezo mpaka na pano lero ndi tsiku lachingati lachiwiri ameka ayamba loweruka mpaka na pano sanatiitane. Ifetu tikufuna kuti nkhani imene ithe bwino, ndipo timafunisisa kuti ithe bwino, koma mmene tikuonera panopa chifukwa chonse sakufuna kumva mwina sitha bwino. Nchifukwa chake tikunena kuti ife mawa tupita pa msewu, achairperson afotokoza bwinobwino ndondomeko yakuti kodi kunsewu kuti kakhala bwanji, koma timafuna ndi kuwafotokozera Malawi zimene tikudandaula ndi zinthu ngati zimene zizo. Chinanso kumapetopeto tinanena kuti ma auditors apita akaunguze kuti chikuchitika ndi chani kumekiko. Mu 2020 zinachitika, mu 2019 kula justice chifundoka chani, enanso kumafunsa kuti justice chifundoka chani munachotseranji kumeki, anala kwanji. Mafunso amene wa Malawi tuzifunsa, koma tikudziwa cholinga chake chenicheni ndi chakuti Ntalimanja mwana wa John Tembo, John Tembo Malawi Congress Party ndi ampesi personal assistant wa Malawi Congress wa Chakwera Malawi Congress Party, asambo amene ali principal secretary ako NLB nawonso analiso pandanda naso perekera umboni ku court wa Malawi Congress Party. Anthu amene wawa akupanga zakuti Amalawi asakhale ndi mwayi wokuti akavotere munthu amene akumufuna. Ndikatero mwina mwake ndayankhula zonse zimene tinakugwirizana ku zipani zathu zonse zimene zinalipo, zipani 4 komanso ndi chipani cha PP, kuti no tikufuna kuti zinthu zimene zichitike, zikachitika ngati zingachitike ndiye kuti no achairperson sakhala sakulengeza kuti kodi zikhala zili bwanji atati akonza zinthu zimenezi, koma tikufuna kuti zinthu zichitike. Ifeyo ngati azipani kuyimira ine monga ngati kuyimira ma secretary general amene azipani zathu zonse ndikupereka uthenga umene kuti sitilolera kuti chisankho chikhale choti choberedwa, sitingalolere kupanga chisankho kutose mukudziwa ino zimene zimachitika ndatsogoleri mulipo mpano. Chisankho chimatenga zinthu zambiri, chimatenga timanena kuti spiritual energy, financial energy, physical energy, zonsezo kuzika umononga ndalama, wononga umunthu wako, kuthamanga. Kodi tikathamangiranji tikapangiranji kampeni ngati anthu atabera kale zisankho? Kusonyeza kuti afuna kumalawi muno mukhaleso chipani cha chipani ulamuliro wa chipani chimodzi, andi chipani icho ndi Malawi Congress Party. Ndiye zimenezo sitikulola, tinene choncho, zimenezo ndiye sitikulola. Ndikamayankhula chonchi Amalawi mudziwe izi zimenezo sitilola. Ndipo ndikupempheni inuyo mamemba achipani cha UDF kumudziko kaya ndi ntawuni muno mulilongo mmene mukhale ma demonstration mutuluke mochuluka. Inu a UDM tiyeni tituluke mochuluka, a DPP tituluke mochuluka, a 4D tituluke mawa mochuluka, a PP tituluke mawa mochuluka. Ndikumvanso kuli PDP ikuti joinanso ibwerenso poera tonse tituluke, tikapanda kusamala Malawi Congress Party ititengeranso ku one party state. Ndiye mukudziwa one party state ya Malawi Congress Party zimachitika ndi chani? Anthu amamangidwa, ukaponyedwa kung'ona, kuphedwa,
anthu ndikumathawira kunja kumakabisala ukakhala okwatira azimayiwo pa nyumbapo kukulanda imene ndi Malawi Congress Party. Imene ndi Malawi Congress Party. Ndi Malawi Congress Party yabwera pano pa ndi yatsankho yakuti ngati ukuchokera chigawo china chake ndi kuloko ntchito sungayipeza. Loko kupita ku university kumene sungapite. Loko ntukula pa khomo umene sungalandire. Loko fetereza wa IB sungalandire. Imene ndi Malawi Congress Party. Ndiyeno ngati tikufuna kuti Malawi Congress Party imene isakhaleso ndi danga lina lilonse lakuti ikasokoneze democracy imene ndikupempheni nonse amalawi nonse kumene mutuluke mawa kuti tikakhalire limodzi. Awawa ameki chairwa mpaka natasiya udindo wawo, awa mpesi wasiya udindo wawo. Kati kakhala tikagona ku manyumba kwawo, kati pita ku manyumba kwawo, tikachoka ku maofesi kwawo kuti pitaso ku manyumba kwawo, kati kapeza pali ponsepo tikapeza kali pa galimoto tiziumbirira galimoto yo ndikaumbirira kuti asayendeso izizo tipanga basi. Chifukwa anthu amene wasaina okhala pafupi ndi dziko lathu lino kuti akayendetse chisankho. Zikomo kwambiri ndisire pamenepo ndapempheso pano a task force chair agulu limene lilo lakuti no tikayenda bwanji mawa ndipo zofunika zina zikakhala bwanji. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri kwa Patrice Secretary Achipani cha DPP umuso ndi mmene zinalili kapena kuti mmene wayankhulira Shadreck Namalomba lero lino mu mzinda wa Lilongwe pamene akukambirana zofuna kupanga ma demonstrations azipani zonse za opposition